Napakalinis naman ng tubig. Walang kasing linis to. At meron pang isang tutoy. Fred. Catfish. Plimpyo plimpyo tubig sa babaw bukid. Limpyo tama ka, limpyo tubig sa babaw bukid. Hindi putik. Nami kung maglagaw nga ikaw lang saramong. Tawa bala oh. Limpyo miyad. Bawa. Sige. Swerte ko nga taga bukid ko. Di patas kay bayan nga taga Banwa. Hindi ka experience kang mga kartabo sa bukid.